Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siniphathele i-highlights ke baphulaphuli ke namagqabantshintshi ke alo mdlalo uphakathi kweqela leKaizer Chiefs kunye ke neqela ke le-AS Simba phaa eDRC. La maqela adlale u-0-0 nil-nil ke phaa kwesa stadium seTP Mazembe. IKaizer Chiefs phaa ize neqanda-qanda 0-0 ke baphulaphuli, nto leyo ke ingekho ntle phaa kumakhosi, ngoba kaloku xa nidlala away ngane nqakwe nibuyane nalo. Loo nto yenze umsebenzi wenu lula xa nidlala apha ekhaya, ngoba ngoku xa bebuya kungu-nil-nil le tim xa inothi zisuka apha eSouth Africa ifake inqaku uphela umdlalo kungu-1-1, kobe ke kuphela ngantsomi phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ake singene ke baphulaphuli nje kwi-starting lineup sanamhlanje, ngoba sithe xa sijonga phaa esazikithini sebala sibona phaa uSibongiseni Mthetho yakwadityaniswe phaa noNdlovu. Andazi ke noba ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs bayibona njani nale nto, ngoba awukwazi laa nto besike sayinqanda nasekuqaleni sathi ithi bibambe uMthethwa angakwazi ukuphefoma kakuhle encakasana yinto yokubana bedlaliswa noNdlovu badlala ngokufanayo, kanti uMthethwa xa efaka nabadlali abakwazi udlala ibhola uye abonakale. Ke le nto ke ayisekho ngoMthethwa ke kuphela, ingeKaizer Chiefs yonke, ngoba awukwazi ufaka i-defensive midfielder zombini ngexesha elinye ekubeni iskoko kungu-nil-nil, ngoba ningaphandle apho ngena izame into yokubana ufake ii-players eziathekayo enzela into yokubana uzokwazi ufumana inqaku. Usenomfaka kuNdlovu ke xa ufuna udifenda sele uno-1 ngaphambili, awukwazi udifenda umdlalo usaqala. Zii-mistakes ezinkulu ezibaphulaphuli ke ezenziwa ngabaqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs. Sisiwanqepha kwinkundla zokuxhomana kwi-social media, abantu bayakhala bakhalazela kakhulu ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bathi noko ingathi khona le nto ikrokisayo ke ngabo, kodwa ke sake siyiqwalasele ke lo mcimbi wabo. Kodwa ke besike satsho ke nathi phaa ngaphambili sathi ke ikusingathi lo mthwalo uzoba ngaphezulu apha kubo, ngoba ikusingathi zange bake behlelwa yimeko enje, zange bake bayithwala itim engakeKaizer Chiefs. Bona ke bebephila phantsi kwephiko likamnumzana uMr Napi, ngoba ke umntu ke one-experience okukhowutsha phakathi kwabo ibe nguMr Napi. Ngokubona bavela ca elibala ukuthi ke noko bazi amatsha kule nto abakaqini encakasana, ngoba awukwazi ukwenza ngohlobo ekubeni udlala ngaphandle. Xa udlala ngaphandle bekumele uba amajoni wakho athekayo uwafaka wonke ukwenza into yokubana ufumane noba linqaku elinye, emveni koko ke ungabafaka abadifendayo uvalele lo nqaku, noba ke ingakora loo tim. Into ebalulekileyo yiza noba ngu-1-1 xa ubuyela ekhaya ube nenqaku olifakileyo phaa ngaphandle, ngoba xa uzodlala ekhaya ngokule nto iza kunikeza ubunzima, uzophefumla koophayiphi, ngoba umince le nto yokubana le tim ingafaki inqaku apha ekhaya, ngoba bebeke alifake inqaku kukuphela kwakho. Baphulaphuli ke ndifuna ke nibukele la magqabantshintshi ke nijongisise ke phaa naphaa ezo mpazamo zithe zenzeka. Ibuhlungu ke le nto, ngoba ke le mdlalo lo asiwufumananga ngale ndlela sifuna ke ukufumana ngayo, sikwazi ukujonga ke amaphutha phaa naphaa. Sasibane sikha phezulu ngoku, nawo sixolela ke baphulaphuli ke nani nake nijonge nitsho nanapho ke nibone khona, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.